Maka kita mengenal etika batuk dan bersin. Etika batuk dan bersin adalah tata cara batuk dan bersin yang baik dan benar agar bakteri dan virus tidak menyebar ke udara dan tidak menularkan ke orang lain. Saat seseorang batuk dan bersin, ribuan kuman akan tersebar di udara dan berpotensi menularkan ke orang lain. Yuk kita lihat cuplikan video ini dan mari segera kita perbaiki serta diterapkan. Jika kita menerapkan cara batuk seperti ini, nah ini caranya salah, tidak benar ya. Cara etika batuk dan bersin yang benar, tutuplah hidung dan mulut menggunakan lengan dalam baju. Selanjutnya, jika kita bersin seperti ini, masih salah nih, jangan ditiru. Jadi, jika kita sedang bersin, janganlah bersin di hadapan orang lain. Tetapi tutuplah hidung dan mulut dengan menggunakan tisu atau sapu tangan. Dan jika kita sedang batuk dan flu, jangan seperti ini juga ya. Cuplikan video ini akan menolak menggunakan masker dan mencuci tangannya. Secara tidak langsung, kita sudah menularkan banyak virus dan bakteri. Maka dari itu, jika kita sedang batuk dan bersin, gunakanlah masker dan cucilah tangan dengan menggunakan sabun atau hand sanitizer. Kita bernyanyi bersama lagu Etika Batuk dan Bersin. Tata caranya ya, dengan menerapkan etika batuk dan bersin, kita selamatkan diri